sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manan amin iti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Namnamaan nyo a nabasa mi amin a komentaryo. Ket no maadaan kaminto iti oras, mangibasa kaminto kadagiti kablaaw ken shoutouts. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunopay nga uploads tayo. Agyaman kami unay kakabsat. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti sabalipay a compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga rodan denggan dagiti drama. Ti surat ngayon ta ikan biag kita, ket nagapu kanipagayam tayo a Jerry, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo man pay iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Pagyamanak unay, numapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jerry. 22 titawan ko idi nakasikugak. Madamaak paylaang idi nga agap apply tapno makastruk iti serbisyo. Ket tapno maiwasan ti chismis ken negative nga impressions dagiti tattao iti pamilyami, nagkasar kami ken ni Ivy iti judge. Intuloy met ni Ivy tinagadal kabayatan ti kaaddak idi iti training. Agingga nga inpas ngay na ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nakastrek meten iti serbisyo. Diyakon na sarungkaran dagiti aginak, gaputa diretsyo meten ti panagjutik. Gaputa awan pay met balay mi, nagnaed da pay laeng ijay balay, kadwana dagiti kakabsat ken dadakkel ko. Ngem idi dandanin ag-graduate ni Ivy, marigatan nga aginnawid ijay lugar mi. Iso anang kita iti mabalin na apagdagusan iti mismo nga ili. Ket inayaban na ti inana tapno mga awer iti anak mi. Kabayatan ti panagadal na. Kada umawag idi ni bakat ko ket kwarta ti ibagbagana. Iso ti kanayon apagrekyaran mi. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Anya? Kwarta manan? Kat no kaipawpawit ko lang kan kay di na panalawas. Wen, nga masakit nga rod ni baby. Kuna ni nanang anasaysaya at numaipan iti ospital. Iti kasta ma-check up dagiti doktor. Apay, agan ano ngamin ayan ni baby. Amangan met no nabaybay amon, gapo iti kanayon mo akaawan. Di nakpagsawan iti kasta, Jerry. Tauray no kasano ti kinabisik iti pagadalan. Amuklat ta nga ikan iti oras ti anak ta. Una, ngam kada umawag ka. Kwarta. Amumet amaminduak lang agsweldo iti makabulan. Agam no dumawat ka. Kasla kanayon nakmutan nga agsweldo. Saan ka matapilitan no talagang awan? Numangtad ka o di agyaman nak. Ngam no awan, di awan. Sana masapul nga adu asaom. Unay ka na ya. Maawatan na ko mamet.
Ado ti paggastusak dito eh. Wen, maawatan ka. Nga maawatan na kumamat. Amumat nga agad adalak. Ado ti paggastusak. Sa anak mat kat adumawat no amok nga awan kwartam, Jerry. Sige. Sige, tamang ipawita. Ingka nga rod ipa-check up ni baby. Iti kasta, mataming adagos lagi ti doktor. Nanang, apay no dito'y kayo pala ang dagos mi nga agnaad aging gang agturpusak. Nay, kunak man no sumagmamanula ang abulan ti panangkadwak kada kayo dito'y ay anak ko. Ay, kasano kat agririmat ni Jerry tunggal dumawatak iti kwarta kan kuana. Iso ana sa isaya at sa laangan no agtrabaho ak kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta adda pangalaak iti pangalawans ko. Sa bagay, nasa isaya at ba't nga agpaiso nga dabukod mo a kwarta. Iti kasta, saan kalaang amang namnama iti ipawit ni Jerry anak ko. Wala nang, saan abali ta-graduating akmatan. Ay katwan ang road. At damot kit de dagiti kakabsat mo amang tulong kinitatang mo. No kasyay nga adda matrabaho ijay talaon. Wala nang, kit agyaman akunay. Awan anyaman na anak ko. Basta igaad mo kumate agadal. Iti kasta, makalpas ka. Wala nang, awan rumbang apagdanagan nyo. Talaga nga igagaad ko ti agadal. Saan lang ang apara kanyak? No di kat para kada tayo, kan para iti anak ko. Okay. Kasano nga ita? Saan ka matgayam anak ka pa sa iti board exam? Kundi review ka pa mat. Sayang lang ti kwarta. Bueno, adda sa bali apakakumikumam. Ket iso ti ipuy-ipuy atam. Iso adi mo sineryoso ti nagreview. Ket saan ka nakapasa? Ay, anya ka di manan dagita nga ibagbagam, Jerry. Ibagaman ti pudno, Ivy. Addan samat lalakim. Gaputan dyan nagawawid. Ket nagbirok kamatan iti sa bali. Ah. Ay, Apay, siyak ngay. Naminsanak lang mat nag-take iti board exam. Nakapasak mat adagos. Lalaki akpay. Sigagi din na babae ti saan. Paliwawang. Sa bali siguro tinas asikaso ma. Iso di mo na ipasa ti exam. ay, awan oras ko amakirin nikyar may papan iti day tabanag, Jerry. Tinasayaat, mangipaw ikakit di iti kwarta. Na, kwarta manan. Kada umawag ka, kwarta, kwarta. Ipaw-pawit ko lang arudan ken kati kagudwat sweldok. Ngem pakurangan pay. Ay unay kamutan. Pangan anuam ayat ti kwarta. Amumat ang masakit ti anak ta. Kinapudno na, nag-seizure manan ni baby. Kat adda kami ita dito ospital. Anya? Oh, makita mo ta. Siguro nabaybay amon ti anak ta. Gapo iti panaglalalaki man niya. Ay, awan ka, skanda kita nga ibagbagam, Jerry. Mangipaw ikakit di. Iti kasta, adabos-busan mi dito ospital. Awan ti maipawit ko. Ken... Inidapan nakit din. Oh, ti awanan ba'y na babae? Ay, kasano da ito yan, Jerry? Masikugak matan. May saka mit. No di kan tumot ngamin nagananad. Kasano ngay daytan? Jak mat naglangan ang nagtumar iti agas at tumtumarag tapno jak agsikog. Nakarga anak matlat ta. Jerry, Anya nga tanong. Just kikit di. iparagrag ko kasta ka di? Saan, Jerry? Basol iti Diyos ti Si panpanunutan. Baba Sultan iti imatang ti Diyos. Iso Saan ko nakmat? No di mo kabalan asungbatan tin inawag. Okay lang. Maawatan ka. Ngamin, amok nga addan pamilyam. Ngam pangaasim, tadi nakpilitan iti kayat mo nga aramidan. Urayan niya ti mapaspasamak. Ipasngay ko ti ubing, Jerry. Sapay adda iti ospital ti anak ko ita. Anyamot tan. Pasensya ka na, Julie. Sorry. Diakon na mo ti rarabidak. Diakon na mo ti panunutak. Iso at tila mapampanunot ko nga ramidan. Talaga mariribu kanak.
Nagbalinak abisi ka dagiti na palpalabas nga daw. Gapoy ti kasasaan ni Julie, kanti anak mi. Kasanungot ngamin. Naganak ako urang iti bulan. Iso masapol ang may incubator ti ubing. Diyan ko nawawagan ti asawak. Apay ngay. Di mo't pulos imawawag. Apay ngatan. Tinasayat. Awagak ni Ivy. Apay ngay. Diyak mo't makontak ti asawak. Ulitak nga idayal. Awan lata. Apay ngay. I-text ko man langan. Iti kasta awagan nak. Hello, Nanang. Pasensya kayo, no da kayo tinawagak. Diyak ngamin makontak ni Ivy. Nag-text akin ko na, ngamawan reply na. Iso ada kayong tinawagak. Kumusta kayon? Kumusta mo dagiti aginak? Kasi ti Apo, nasaya at kami batlata barok. Iso na laang taging gaita. Kat adda kami pa'y laang dito ospital. Saan kami pa'y anak awid. Manipod day dinaudi ang nagsaritaan nyo kini Ivy. Anya? Nabayagan da siya? Katuhan, nabulanan kamin at ito'y. Apay, anya ngamin ayat isakit ti anak mi, Nanang. Ay, adda sakit na itidara, barok. Leukemia ti sakit ni Renji. Anya? Apay ngay, asaan nga imbagbaga ni Ivy dayta kanyak? Katno saan nakakanumat ang makunta, kadagiti napalpalabas nga aldaw, barok. Kan may sa, di nan maasikaso ti cellphone na. Nga main makumikom ang mga asikaso iti anak yaw. Dandani saan na akaya ti maitisaw. Agririno ko ha. Isu asaksakluten latan ani Ivy. Sige nga, Nanang. Pakibagayaman nga rotasong bata na ti awag ko. Kaya't ko makasarita ti asawak. Sige, tay bagak day taken ko na baro. Hello, bakit? Apay nga italasong batang ti awag ko. Inaramit ko mat amin nakabailan. Ngam talaga din ang nailasat pa Amo ti Diyos, asaan nga ka nagkurang iti panangasikaso kiti anak ta, Jenny. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Apay, anya tinapasamak. Ivy! Naidip mo tan. Awagak manan. Saan nga makontak ni asawak? Anya nga tati kahit asawan na giti imbagana. Madiday tuwing ngagparparik na kanya ka. Awagak ti Busmi. Iti kasta, makapakadak. Masapul nga agawidak. Diyak makontak ni asawak. Agraman ni Nanang. Di na mo tensong batan dagiti awag ko. Anya nga tanay at tinapasamak. Partakak pa iti agmaneyo. Iti kasta, makasang pwede ka dagos. Sapay na po yata na ka nag-duty di rabi. Hanggang masapol nga ikarigatak ti agawid. Overtake ak man day ta sarasaro na ikaw. Damasabat ko! Sa dino ti ayan ko. Cherry, iho. Papa, hagyaman hakta nakapuot ka matlahangan, iho. Kumusta tirik nam? Awan ka di tinasakit. Di mo pa ikuti, iho. Imbag lang na, tasaan ka unay anadangran, itipan na ka disgrasya. Papa, tasawak. Sa dino ti ayan na. Kumusta ti anak mi? Iho. Sa dino ti ayan na, papa. Pangasyo, takuyugan ta kiti ayan na. Agkalma ka kumalag, Jerry.
Madama nga sa sikasunda iwikin mamam dagiti masapsapol. Iti kasta. Mayawi din iti pala iti bangkay ni Renji. Anya, bangkay kunang papa? Huwan niyo. Makapalatingit man. Ang emnaskan nga awatan tayo tigas at anak iyo. Talaga siguro ngaging galangan ijay tinted ti Diyos abiyag na. Ivy. Ada ka matkayam, Jerry. Pakawanan na kuma. Nagdakaltikin mo itong ambakada. Kan limlimtag dagiti matama. Awan mat siguro tirumbang nga ipalawag ko kan ka, Jerry. Kaya't ko tagina na. Isa pang asim tadi naksingan. Kaya't ko ti maturog. Sige. Maturog ka lang, Ivy. Adak lang dito sibay mo. Ikarik adi ka panawan. Aging ka makaturog ka. Adakan ka. Katagyaman no kasta, Jerry. Nakakaasim at asawa ka. Sapay kumata mapakawanak, Ivy. Sorry. Sorry, tinagbasulak. Ivy, bumangon ka ditan pa kahit. Atoy, inyagan ka iti kanan. Nagluto itinitib ang manok. Bumangon ka. Ala, maan ka amangan. Nagsublit isigod na bagim. Kastaunan ako itong mo bakit? Aping at ka pa lang dito, Jerry. Kasanon ti trabaho. Nag-resign ako. Anya, ang aping ay sayang man. Kaya't ko asulnitan dagiti panawan nga awanak iti danam. Manipot ita. Dito yak langin si ibay mo. Dito yak akong nagtrabaho. Tapno mabantayan ka. Kat maiwanan ka. Jerry. Kat ulit agkagkid daw iti pamakawan kan ka. Sapay ko mata mapakawanak. Mapakawanak ko makadagiti amin na nagkurangak. Bakit? Naimbag nga oras mo, Jerry. Julie, anyat araramin mo dito'y. Ang mga numakita na kati asawak. Pangasim tadi kagis iskandalo dito'y. Numaipapan iti ubing. Ikarigata ka mang iti sustento. Basta di ka agiskandalo. Jerry, agkalma ka kumalahang. Sa anak nga inmay tapno agiskandalo. Dangganak pa'y kuma, pangaasim. Ha? Manipod pimanaw ka iti dagos mo. Pimanaw kami matan iti anak ta. Jakin bagbaga kadag iti dadakkel ko ti maipapan kadatakan ti anak ta. Mabutengak ngamin, iti mabalin nga aramiden ta. Numaamuan da ti panaganak ko abalasang. Nang runag at pamilyado ka na tao. Nadamag ko ti napasamak iti anak yo. Isungain mayak. Anyat kayat mo sawan. Planok ti agabroad, Jerry. Kat ibatik kada kayo ti anak ta. Anya? Angam? Adakin ka no ipudnom iti asawam ti maipapan kadata. Mabalin mo mat apagparangan latan nga ampunan nyo ti ubing. Basta ibatik ken ka, kat sikan ti makaammo, Jerry. Makwa. Amo ka natalgad ti agbalin akasasaad ti anak ta no ibatik iti puder mo.
Amok adi mo baybayan. Kan may sa nasingpat ti asawam. Iso nga amok kan mariknak nga ipadag na ti ubing kaspudpud nung anak yo. Kasanon no di na maawat ti ubing. Adakin kan amang ipakaawat ken kwa na Jerry. Amok akabaalam dayta. Ikarik asaan kayon to ariribukan. Nulakit di ta nasaya at to ti agbalin at rato ti asawam iti anak ko. Idi damo kat mariknak asaan a welcome ken kwa na ti ubing. Ngam idi agbayag kat isunan ti mga awer. Awan pulos nang ngagko apanang sidir manipod iti asawak kas tameten kadag iti dadakkel ken kakabsat na. Nasingpet ken naanos da kanyak. Namin pinsan meten a nagbaliwak. In pamaysak ti atensyon ko iti asawak ken iti anak ko. Ket ita, addan iti kolehyo ti anak mi. Saan mi meten nga inbagbagapay kenkwana ti maipapan iti inana. Makunak anaragsak kami ita kas maysa a pamilya. Awan meten damag kupay ka ni Julie, manipod na ki asawa iti maysa a foreigner ket nagnaeddan iti sabali a pagilyan. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jerry. Ken ka pagayam, Jerry. Dayawak unay ti asawam gapu iti kinatanok na nga agayat. Kas kunada nga rudan, adarason iti amin abanag. Ammom dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo, ngem inaramid mo matlatta. Ngem God is really good. Ngamin, nangaramid latta iti pamuspusan, tapno maornos mo ti pamilyam. Amom pagayam Jerry, manmanulaang ti kasta nga asawa. Nagasat ka, ngamin kasta ti kinasingpet, ken kinaman nakaawat ti natumpungam nga asawa. Rumbang nalaang nga rod asubadam ti kinasayaat na nga asawa ken ka. Alakastan pagayam Jerry, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Jojo, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jojo. Tubuak ti Nueva Ecija, ngam kinay kayat kontiin madayo iti mismo a lugar mi, gapo kadag iti jak ni namnama a pasamak. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ni manong mo ka di adensyo jay imawag, anak ko. Wala na. Nagpawit ngamin. Nang taditi allowance ko. Ada para kada kayo. Adamot para ka ni Manang Alice. Ay kat imbag man, tainlakam da kami. Ang apay ngay asika tinagpawitan na. Saan kat ani Alice? Awan ngamin ATM ni Manang Alice. Isa siya akong tinagpawitan na. Kasta aya. Ala, agpailiak. Inak iwidro ti impawit ni Manong. Dumagasak tumutin iti balayda, tamapan ko ito ti para ka ni Manang Alice. Mala anak ko, gumatang kanto nga ruden iti sidaan tayo inton malamuan. Wen na lang. Oh, agmerienda ka pa, Jojo. Ala, si kamot na tinangyag iti merienda Manang. Nakababain pa ikit din. Awan rumbang apagbainam, Jo. Amangan ki din no nasinga kay ti aramida Manang. Nalpasan tar aramida. Nagawid matandag iti trabahador. Isong agmerienda tamay. Kabayatan ti panagsarasarita. Wala Manang. Dandanin malpas ti balayo ha. Mabayag pa'y dito eh. Iso asigurado ang mabayag pa'y mat ni Manong mo ijay abroad. Ha? Amom, agpada kayo anataer kin ni Manong mo.
Adayaw na tatar ni Manong ko adensyo. Ngamiti siya, Manang. Agpada kayo anataar. Numakit-kita ka. Kasla makit-kitak matlaangan ni Manong mo. Anya? Kinapod nun na. Maragragsakan na makakit-kitakan ka. Kasla maup-up nga mintiiliw ko kini Manong mo. Numakit-kita ka. Sapay ko ma. Tadi mo ikan iti sa bali akay papanan. Dagiti bagbagakan ka, Jo. O ala, ag merienda ka lang, Juan. Di ka agbabayin. Nay, narabyan kamot anagawid, anak ko. Ay, wanar na nang. Nagis-istorya kami kanima ng alis. Di mimot na pupuutanin. Rabi igaya man. Kumusta ngay mo, di ipapaaramid da balay da. Malmalpas ka din. Mabayag pa'y kano kung nanima ng alis. Ikanda kami niti second floor kan third floor. Iso sigurado mabayag pa malpas day jay. Kastaya, kunak nubong galulaang. Padakkalendagaya matalaga. Isumot ti ko nanima ng alis. Ay katsan pa'y nga ron nga agawid ni Manong mo ano kasta. Nalabit na kasta, nanang. Amangan, no palpasan na pa'y tibalay da. Santo agawid. Mabali na kasta anak ko. Hustumot kit di tapno malpas at agos. Numaminsan at damot kit di pagsayaatan ti dakkel abalay. Una, kaadwan ka dagiti dadakkel abalay dito'y ayan tayo. Ket ada iji abroad dagiti asawa da. Hello, Manong Dinsyo. Oh, hello, ating ko. Di mat ko na masimbre kyo ito no may alawas. Uwin, Manong. Apay aya? No awan ti trabaho, ingkanto man tulungan ni Manang mo di balay. At ti malinisan ni Jay. Nagruna ket kalkalpas lang ti buhos. Sige, Manong. Awan parikot iti dayta. Mapanak to iji balayo. Imbis sa manangdan ni Manang mo, sigan tulatan ti karna iti kwarta. Iso pa pag-allowance mo. Oray saan, Manong? Tulong kun ka na kayo. Basit lang matabanag day jay. Kati kan nakalata. Kaysa di manangdan da pa iti sa balay. Aywan, magitransfer akmot lang iti kwarta iti ATM mo. Itit mong tumot lang ka ni Manang mo. Tayo na yun na nga igatang kadag iti masapsapul iti balay, ha? Uwin, Manong. Ay, ibaglaangan tada ka mang tultulong kanyak dito'y balay, Jo. Uwan man, hay. Isumot kami timbilin ni Manong Densyo. Ala, gusto pa lang date na. O may kataag merienda tapay. Uwan naman, hay. Ay, mabisinak mo dun kahit. Oops. Aywan, kumusta kayo matan iti girlfriend mo? Ha? Awanin day jay, Manang. Ay, nati kaya't masawan, Jo. Awanan. Nabayagan na nag-break kami. Ni, apay ngay. Kasano? Di mababae yan at two-timer. Saan la siya tinobyo na? At dapay gayam sa bali. Iso ngayon break kon. Ay, sus. Sinayang nakangarot na. Ha? Ay na, no babae lang kumatiagaram. Nabayagan ngay naram ka. Anya? Angam, kasano ngayon ni Manong kuno bilang? No, kas pangarigan lang. Iso anagasat ti babae nga asawaam, Jojo. Malaksid anataar ka. Nagagat ka na singpet ka pa, eh. Nagapuam, Jojo, anak ko. Narabyan ka manan. Ijay balay daman ng alis, nanang. Anya, kanayo na matan ti mapan ichay. Napan ko tinulungan ang naglinis ijay balay da. Kaya napan ko inted ti impawit ni Manong akwartana. Wen ngam nagrabrabi ikamutan ijay balay da ipag mo. Nagis-istorya kami pa ngamin, nanang. Ay na anak ko. Amangan no aday bagadag iti kaaruba makakit-kita kan kamapmapan ijay balay da ipag mo. Nang runak at dudwa kayo ijay. Sawon dati kayat da sawon ha. Awan mo tidakas ngar aramiden mi kanima ng alis. Kaya nasingpot nga ipag ni Manang alis. Kaya nadayumot nga inaunang ngumiti siya. Alangan mo't apatulak no bilang laeng. Ay na, di mo laam mo no anya ti sasawon dagiti marites akaruba. Baybayan nyo idananang. Kasi itinakon-akon, awan ti madingar aramiden mi.
Jo? Mabit lang dito yun, manang. Malpas ko. 5 minutes lang eh. Agin na ka pa Jo. Umay ka. Punasak tilingat mo. Ni, pinunasa mga agpaiso tilingat ko, manang. Una. Agin na ka pa Agtugaw ka. Umay ka, tagabay ka. Kasto na iti pa ng matmat na kanya ka. Susabaw. Sapay nagkiting ti shorts na. Nakapudpo daw ti legs na. Uray adan-idan na. Napintas kan siksipay lang. Kinsan na mailibak. Talaga napintas mo ti ipagkaw. Jo? Ha? Ni, nagpasaklot ka mo't kanya kon, manang alis. Alis, kunamlatan kanya. Hindi na ko nawawagan iti manang. Nang rona no kastoy adudwa talaang dito'y pala. Ha? Okay lang. O subam ti kami setam. Tapo nasak tilingat mo. Ato'y inyalaan ka iti pagsukat ang asando. Diyos kay, maliday to yun Diyak samutan malapdan ti riknak. Hello, Lakay. Pasensya kan Diyak na sungbatan adagos ni awag mo. Makumikom kami ngamin nga aglinlinis dito'y balay. Wen, okay lang, bakit? Mawatak, mat. Kahit kumusta ka matan? Ay na, awan rin bang apagdanagam kanyak, Lakay. Okay aklang dito Pasensya ka. Japway lang namin makabakasyon ni tatawan. Masaya nga anak namin titigas tusag manan nga agawin. Iso nga'y pampaminsan kung tuntag bakasyon, into umay atawan. Wala kay, maawatan ka. Barang malpas tumad day to'y balay ta, inton madanon ti panagbakasyon mo. Wen, bakit? Igiddan tan tumot tayo nga'y pa-blessing into nagawit ha. Wen, ala kay. Agan-anad ka nga rod dita ka na yun, wan? Kailiw ka unay yan din siyo. Kailiw ka matunayan, bakit? Sana bale? Mabit lang ti may satawan. Ipapastan ton ti aginiliw inton makaawit ha. Wen, sige nga rodan, taituloy ko pa'y tararamidak. Baliwan tanto manin ti agsarita, lakay. Sige, Rod, bakit? Kanayon mo kumalaglagi pa yun, nga ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat unay-unay, den siyo, lakay. Kunakit din nagawit kanjo. Adda ka matlagayan dito'y salas ngagbuy-buyay ti TV. Wen, manang alis. Diyak ngaminan maabutan ti buy-buya. Nagawid ako ay di balay. Iso dituya ko na nagbuya. Pasensya ka na. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya, Jo. Okay lang kanya. Uray dito'y kapekit din amaturog. Ha? Kaya't mo? Kwa manang. Alis ko nam ka din. Uno, babe. Ha? Nagalas mo't ngamin adanggan numanang kun kunam kanya. Kabayatan ti pa naglabing-labing ta. Alice, babe. Kasta ang amin, Jo. Nagsamit adanggan. Ay na. Nakatatar ka talaga, bayaw. Ipag. Susabo. Kastao niya pa nang apros na itilupaw. Sabali mo ng titurong da ito, kastoy laang. Papanam, Jojo. Ije balay daman ng alis, nanang. Na, anyat ko ichay. Inak itatim patulod ni Manong den siya akwarta. No kasta, nagpawit man gaya man. O nanang, di kay madanagan, tadda para kada kayo. Kat mo tingarudan at mapanak man agpalingki. At iti 5,000. Ay na, nagsaya at talaga di kabsat mo, Jojo. Uray addan asawa na, ikikanda tayo latamat. Sayang laeng tadidamot na parapuran iti anakin ni Alice. Ay, uwan nga rin nanang. Kasano, kat adamot iji abroad ni Manong. Sagpaminsan mo ti panagbakasyon na. Uwan nga rod, kunakmat ngamin ide, amang ampundalaangan ngam di damot kaya. Ingkay kat ang palingkin nanang, tamapanak mo iti andaman ng alis.
Wan, ngam na saan ka manin nga agbaybayag ijay Agawid ka adago, sanak ko. Wen ka din, nanang. Ne, anya tar aramidem ti tamanang. Anya ti marmartilwam. Imbag tayo may ka, Jojo. Ilan lansak man day ito'y pangikabilak kadag iti masetas ko. Itikas na, napintas akitaan. Ala, butoy. Siya akong ti mga ramid. Sige man nga, Jo. Ilan samta iyawat ko dagiti nakapaso ang masetas, ha? Anay ko! Anay ko! Apayan man anyat na pasamakin ka. Ay, adan sa nabadda ka kalansa, Jo. Anay ko! Anay, Mabit lang. nagsakit. Kita man ti dapan mo. Aday ta, naikatan ti na itudok alan sa itidapan mo. Naugasak mo ten. Panagkunak, kat saan mo't kit di unay anaunag ti pan nakatudok na. Ay, anay ko. Medyo naut-ut latamad, Jo. Talaga kasta. Nga maikatumot lang tutot na. Inton sumamay ti tinumar mo nga agas. Sapay ko mga ruta kasta. Wen, talaga nga agut-ut tanatudok kat nga rot itilansa. Ngam, kas na kunakon. Awan ti rumbang apagdanagam. Tasaan mo't nga iso tinaunag. Kan inugasak mo ten. Ay, Jo, ilutam man kit itisak ka. Itikas na, mapipian ti ut-ut na. Ha? Alan, amok mo't lang ang akay kayat mo. Alice? Saan ay, ha? Kuha. Ala ka din. Ilutam mo ti saka, babe. Agpudno ka man kanyak, Jojo. Ne, anya ngay kumatipudnok kada kayo nanang. Anya ti kayat asawan ti kanayon nga ipapan mo iti balay da alis. Sakit kanayon ti panagkuyog yu arumar. Anya ngay kumananang. Awan mo ti dakas na ijay. Kanayon na kamapan iji balay da. Ta ibabaon nakit nga rod ni Manong Densyo. Mapangkutulungan ni Alice. Ay sti ni Manang Alice kadagiti matrabaho iji balay da. Pudno nga kuy-kuyog kami. Awan mo ti madingar aramiden minanang. Kan may isa, kuy-kuyog kla mapan agpurpurches kadagiti kasapulan na iji balay da. Ay agtal na ka man, Jojo. Sa anak akay yanak, tapno jak maawatan dagiti gargaraw yo. Anyat kayat yosawan, nanang. Isardeng yon ti kastangar aramiden yo kini Alice, Jojo. Ha? Siyak mismo ti mangipulong kini Manong mo. No di kay payla agsardeng. Ni nanang man. Anya ka din kitang ibagbagayo. Di kan agin diti, Jojo. Agin dada magaklaeng ngam amok ti mapaspasamak. Ha? Anya ti amuyo nanang. Napayagan a pinalpaliiw kayo kini Alice. Nakitak ti panagin innarakop kan panagin innagakyo. Ha? Ay unay kan anak ko. Amo matirigrigat ni Manong mo ijay abroad. Ngam na iturad mo payla ang alukwan ti kapsat mo. Napanan ti konsensyam. Asawa ti kapsat mo ti pakigingin ng tilam. Nanang, pakawanindak ko ma. Pangasi tadiyo ko man ibagbagaday tabanag ka ni Manong Densyo. No saan kayo payla ang agsartang? Talaga nga ipulong ko kini Manong mo. Uray na sakit. Ikaw arigatak aliklikan ni Alice. Makiwin na suwasa kun kuha na, nanang. Kinapudno na. Makonkonsensya akmatan, Jojo. Mabain akong kadananang kantatang. Kastamatan ka ni Manong Densyo. Iso nga umadayo ak pala dito lugar tayo. Ha? Papanamon nga eh. Umadayo ak. Mapanak agbirok iti pagtrabaho ak iti adayo a lugar. Iti kasta, maliklikan tati agbasol. Jojo. Nanyaman tinapasamak ka data. Kidawak alipatan ta kuman. Ibilang talangin adakas at tagtagainap dagijay. Manang Alice. Wan, Jojo. Kat adtoyak asi papakumbabang agkid daw iti pamakawan. Gaputa sinulisog ka. Itanamtan kan lipat tinapasamak ka data. Kat pagbabawyan ta ti amin. Agkid daw ta iti pamakawan ken ni Apo Diyos.
7 atawan matan tinapalabas manipod idi. Kat agingga ita, jak paylaang nagaw-awid ijay lugar mi. Sinmang patmatan ti kabsat ko. Kat damag ko anagsikog kano ni Manang Alice, iso asaan matan anagsubli ni Manong Densyo ijay abroad. Pagbababawyak unay ti kasjay nga inaramid ko. Mabainak unay, iso adya kon nagaw-awid, kat kinay kayat kon ti agmay maysa. Kanayon ti panangayab ni Nanang kanyak nga agawid akon, kastamatan ni Manong Densyo. Ngamras raso naklatan ama kumikumak iti trabaho. Aging gaita kat makonkonsensya akpaylaang iti kasjay anapasamak. Jak amono aging gat kaano akastoy ti marikriknak. Kanayon mo ti panagkararag ko ngam apay nga ta akasladyak paylaang makamove on. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nangyornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Jojo. Ken ka pagayam, Jojo. Talaga asaan ka makamove on, no panpanunutem paylaeng tinapalabas. Lipatamon tinapasamak kada kayo iti ipag mo. Itanamon kanilipat iti kasta makamove on kamatan. Kang runaan nga aramidem ketimang pakawan iti mismo abagim. Ammom ngamin a nagbasol ka iti kabsat mo. Ammom amadi ti inaramid mo. Isu akasta ti marikriknam ita. Ngem mamati ka kanyak pagayam ko. Apaman a makapagkiddaw ka iti pamakawan iti Diyos, agsubli iti sigod ti riknam. Ibagam amin kenkwana, uray pay kat isangit mo, irwar mo amin amadi amarikriknam. Kasaritam ti Diyos babaan iti kararag. Dumawat ka iti pamakawan kat pakawanam matan ti bagim. Patsek alumag-an ti riknam. Alakastan pagayam Jojo. Kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, kat nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan at Trisha, manipod sudipen la Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito'y YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko, ket kidawak nga awagan na kumalatan iti Tricia. Adaak ita ditoy Italy a makitagtagad. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko, ngem intorturod kon tinagsurat, gaputa amok a makaitad iti adal toy padas ko. Nang runa, kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programam. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Idi simrak kami iti kolehyo, jak amo idi noan niya ti alaak a kurso. Gaputa kina maestro ti inyen rol ni Renz, iso matan ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay tinagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadagiti usar mi ket may maysa, kas kuma iti paglutuan ken dumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwartok, kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadagiti usar ko, kasta akmatlaeng kenkwana. Kasta ti kinasingad mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din nga agayan ayat, gapo iti kinasingad mi. Idada kamin iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oy Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan.
Anyat orasan na ya. Agalas 7 na. Basta ka di. Naglukon. Kimot nag-alarm ti cellphone ko. Ay, lubat matgayam. Ay sus, in charge mo pa'y kumangamin asak ba'y anaturog ka. Masalutak nga minan na bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo kahit mapalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti i-charge ko. Agmurmuray ka, ta sumarunong kan ije kusina. Idasar ko lang ti pagarmusaran ka. Sige, sumarunong ato na. Oy, Dayan, makumikom ka manin kadagiti research paper mo, Ay, naku namon, Trisha. Diyak madlakit din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay, na-relax ka lang ngamin, Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso ka na yun ti pampanunutang. Ay sus, kasta ti ko na, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga no di mo maibagati kasta. Anya? Husto ak, saan ka di? Ay, imbag ka pa'y, friend. Apay mat anak ko nam imbagak, friend. Ha? Ay, kwa, awan, friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan ije classroom. Orasan ti sumaruno a klase tayo. Ay, wingag paiso. Sige, umunakan, friend. Urayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito eh. Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapan ag beach inton bigat, Renz. Siyempre ako pa. Excited? Of course. Apay si ka, saan ka nga excited? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Wala nga, Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay. Wala. Sigurado na ita, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat lang. Wala nga, Rod. Agturpos kan, itidi mo ni namnama a kurso. Nagbiti pa nagtulit ti panawalan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umuna atukad ti kolehiyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wan nga Rod, kat maestro kan to, matan. Wala. Ay, mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sabay ti graduation. Una, ngamin inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayong tumatan. Kan adun ton ti agawid kadagiti probinsyada, saan tayon ton ang makapagbabanding. Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si kamat gayam, Renz. Hello? Kasla nakadaday ti nakaiturungan ti imata mo Kasta aya? Saan mat ti ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Si kamat ti lamad-madlaw mo. Okay. Umay ka. Tamapanta iti ayan dagiti kakaduata. Imay tayo dito, tapno ag-enjoy. Saan kat atap nagmay-may sa ka dito igit ti bye-bye? Oh, seryoson sakit iti pagsarisaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan mat? Nakita kami ngagmay-may sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitgak. Apag isumot isa sampot mo. Ala, hintayo ni G Cottage. Itay pa'y nga gay ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada ka matgayam, Tricia. Sino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Ren. Saan ka di, Tricia? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na idinikkat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka Dayan. Mapanta iti daya abanda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pala tiraramidan nyo ditangay. Umay kayo natag didigos tayo. Wan Renz, umay kamin. Umay ka Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusto matan.
Tricia. Ada ka di bagam, Renz. Ko? Baga mo no niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. Ko? San? Nakababaymot kan ka? Anya? Tapay ka tingagbayin ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo, aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko nakman. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dodo at talaang matito'y silid ko. Awan mat sa bali ang makangag na bilang laang. Alangan, ibagamon. Ko, ito na minsan ton. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ka na banlog ka. Mapanak mo tan iti silid ko. Iti kasta makain na nakakmutan. Anya? Gusto ka kinidayan? Kunam, Renz. Uwan, Tricia. Kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang. Tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nang runa kat nagaludag iti agar-aram kan kuha na. Renz. Nakababain man. Angin, agpatulong ako makan ka. Amo ka nasingad kayo ka ni Dayan. Pangasi man, tatulungan nak. Dulungan iti anya, Renz. Iti pa nagaram ko kan kuha na Oh, anyang eh. Namnama ka diti pa ng tulong mo kanyak. Ay, ti amukit adan nobyo ni Dayan. Uwan, malagip ko nga imbaga na iditi kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na kunam? Kasta nga ron. Ang awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ay di ko na nakit adda ijay lugar na. Saan ka no ang makaumay dito eh. Ngamin, adda mo trabaho na. Kasta ka di? Wan. Sayang nga ro da. Ngemore kasta. Ang mga numabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't kulat makipagayam kan kwa na. Sige. Alaag to inton agsarita kami manen. Agyaman na nga. Pakaragsakak unay no maalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak, Tricia. Ipay nga adda text iti cellphone ni Renza. Adda manen. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo't tinaka-register anagan dito eh. No, kasta. Naalanan tinumber ni Dayan. Nagsasarunod ti text na. Basagak man. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adyak rinep-replyan. Sikamat gayam. Sige ha, tagrubatak pa'y. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Dayto iti Facebook name ko. Ang mga ni Renz da dyan, nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagitoy. Itikas na, di na mo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Tricia. Ayun. Nagalakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaiso amin ang dagiti hanger mo dito eh. Okay lang. Sige rumara kon. Huwag kayam. Uray di mo alaan ti number ni Dayan. Naala kon ka ni Jomar edi kalman. Okay. Sige, agsukatak pa'y. Anya, matan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko ang masabat. Ni pailaong mat Dayan. Patakak ti magna. Hello, Tricia. Agdadaras ka met. Sa dino ti papanam? Ay Dayan, mapanak iti internet shop. Adaramidak. Sige Okay. See you around. See you around tarupang.
Aga-agaw itinobyo. Uy, Tricia, itay ka pa ibirbirugan. Adda kalagahan dito'y. Uy, Tricia! Anyang kamutan, Renz. Di nakman disturban. Kita ang mga aramido. Usus! Di ka man agundi didita. Umay ka kidita yung tag merenda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagan? Awan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Os! Nga ora ilibre ka? Ni dayan ti ayabam, taiso ti ilibrem. Ado pa'y ti aramido. Sige, ditakan. Na. Oy, papa naman ngay! Agsubli ka dito Tricia! Apay akas to'y matan ti marikriknak. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay. Diyak matan magawidan ti riknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patpay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Ay, anya nga tataramida. Tapno maibang uing tirik na nakanyak. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsarita kinni dayan. Kasano? Kat agtintin next damutan. Kanayon damot nga agkita iti pagadalan. Ay, anyang matanti kasto eh. Basta, naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan, basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagtagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan? Nasayaat mo tadakan. Agtugaw ka, Renz. Agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti day ta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Tricia nga eh. Apay, di mo intugot? Ako, ada sa balya pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Wana, ang amangan no aday baga ni Tricia. Nang rona no maamuan na adudwata lang ditoy. Narigatan. Anya ko mo ti baga na. Maragsakan kit di Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Tricia ken ka. Panagkunak saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamat ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatison ti padak a babae no ag gusto dayto iti may sa alalaki. Tilamad madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house apag nanaadan mi. Ang agsabali kami mo iti silid. Ken may sa, naingkamsatan la talaga tirik namin titunggal may sa. Os? Sigurado ka? Ay nawun kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun, boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Tricia? Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahan timbaga ni Tricia nga da boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritahan. Kuna makras na. No kasta, adda nga rod namnamakan kadayan. Ay sus, parigatan kamat basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ak unay dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangin tinasamit awan mo. Siyempre mat Amangan nga no ibawing mo pa iti sabali ti panagayat mo no agpakiputak pay laeng. Iso nga sinong batan kan adagos. Di kang danag.
Si kalang ti babayan na kariknak iti na idumduma panagayat. Ikarik, si kalang ti babae nga ayatek, aging gatong palbiag. Kasano ni Tricia? Awan ti rumba nga pagdanagam kan kuha na. Kasaritak, apa man na makaawidak. Ibagak kan kuha na, ti may papan ka data. Ang amangan mo't numang namnamakin ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matkin kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan, kunakmat? Amok anay kabsatan lang tirik na kanyat. Masigurado ko dita. Tinasayat, rumorta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na, mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Tricia. Lukot ang tiri daw. Aday baga. Darasan! Tangiwat mo, Renz. Di ka aglaaw-laaw. Adalo man tirabi Ang mga numalukag dagiti borders. Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakak. Agragsak na mo ta, kasay. Ala, mapan kan iti salad mo. Ingka maturugan. Rabiin. Mabit lang. Jack pa'y naibagatik at kung naibagakan ka. Siya. Renz, inarakop nakmatan. Ipatpatag ka, unay. Ipatpatag ka, iti kasta, unay. Ipatpatag ka, kaskabsat ka. Iso nga, nadamang lukon ka. Ibagan. Tadyak ag pangad mo amang danogan ka na. Anya? Naragsak to'y lubong ko, numakit. Kita ka, numakita tanais maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz. Tulungan na ka, bumangon. Diyak ka ba ilan ti bumangon? Anya? Dito ako na maturog ha. Tilitrifan mo. Nagbara. Nagmayat at talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ababa iti saan ama in love iti kastoy akinataer ti may saan lalaki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo ko ni Teramida. Nagsakit yung ulo ka. Abingat dito yung silid ni Tricia. Diyos ka. Tricia. Anya tila pasama kay Dirabi. Apay nga kay datamatan. Lamo-lamo ta ba? Renz, adda na pasama ka datay Dirabi. Anya? Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yabartak mo. Nakainumak mo't basit. Iso ajak mo't nalapdan ti bagi. Saan na pud mo ti pagbagam, Tricia? Ti cellphone ka. Nito yan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Tricia. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman lagayam. Apay akas to iti ibagbaga ni Dayan, Tricia. Ay, diyak amukan ka, Renz. Awan amok iti date na. Di mo't da kayo tinagkuyog idirapin. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas jemetan ti text na kanyak. Renz, ang subli ka ditoy! Di nakpalawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngintad mo kanyak. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay laro pam amang damag iti kasta kanyak. Di kan agin diti, Tricia. Amok ti naramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo ka ni Dayan.
Imbagam ken kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Nga oray saan met? Pakawanan na ko, Marens. Inaramid ko lang tikas tiyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na kati sa bali. Nagsakit tinaramid mo, Tricia. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan katipamatag asap-sapulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ang nga aguray. Aging gang ayatan na. Iti ka naman. Saan to ang mapasamak dahi ta, Tricia? Anya? Tamani po dita. Aglinipatan. Saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay dibiyang ko. Diyak ka sa pulang ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Tibagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti riknak. Ken ti rikna ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Ket lipatan ka mat na mamimpinsan. Agyaman aklangan kadag iti kinasayahat ngay nararamid mo kanyak. Ngem pasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbababaw yung unay tinaramid ko. Pakawanan na ko, pangasim. When Miss F, inaramid ko amin a pamuspusan tapno ag-break the Renz kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagijay nga inaramid ko ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan ang nasulbar day ja aparikot gapu ta nagbalin kami maten abisi gapu iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation. Inaramid ko amin ng apamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana nga may salaeng ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi. Dinadaal ko kano ti friendship mi. In black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik. Amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng aramidak. Kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in blakdak meten iti social media. Mariribukan nak unay, sapay kumata matulungan nak, kat pagyamanak unay tiing ka panangibasa kan panangyornos para iti pan nakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Panagkunakat ikampay iti oras wenno panawen da Renz kandayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man ngem nasken nga aklunem. Kas kinunam ammom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngem inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita ket dumawat iti pamakawan iti Dios a namarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatlaang ti aldaw tamapakawan da kada Renz kandayan. Pakawanam ti bagim ket ag-move on kan. Dimon panunutan pay ti napalabas ngem ket di agtalinaedladtan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsek adumteng to ti aldaw nga agkikita kayon tumatlaeng atallo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadi monton aramiden ti inaramid mo kada Renz kandayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket nagapu kani pagayam tayo a Shirley, Manipod probinsya ti Pangasinan.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem payman tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gapu taadda kayo amang mangtedliw-liwa kabayatan ti income panagtrab-trabaho ken panagin inana. Surely, kunamlat ta kumakanyakon. Nakapagsurat akmet gapu ta kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biyag. Padas, ajak tupulos malipatan, gapu ta aging gaita ket madama a mapaspasamak paylaeng kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Sino nga'y tagwalwalis ijerwal? Kat no nalpasak matan ang nagwalis itay. Ninanang mat. Kat no nakita na mat ti panagwalis ko itay. Ang apingi nga taawalwalisan naman ang. Ay, apaya! Pati panagwalis dito'y arubayan. Kasadot yaw nga ramitan. Masapul adugdug yan ti trabaho yaw. Sayang ti panog. Di yumat amo at harimaanan ti agwalis. Ay na. Ay, kimaro manin ti ugali ti katugangak. Sumana umanin bayat ti panagwalis na iti arubayan. Sigurado asyak manin ti paspasagidan na. Ay, nagrigaten ayat ti makikabbalay laeng. Yamanan ayat ti day-dayo mo dumam ti tasi kamiling. Bigbigat. Ay taman lang iwat mo ti magmanggag. Ay na, dagiti agwalwalis dita Di dapat ngarod walisan amin, kundi walis-walis da, ngam di dapat palpasan ti trabaho da. Ay, umunagak man laangan iti silad mi. Baybay ak idan nga agsarita kin ni tatang iderwar. Ni, ayan nga iti inlutok adinengdeng ideal daw. Ado pa'y day awan mo dito yan. Amangan no aday, Jeref. Kita agman. Awan mo dito eh. Ayan na nga eh. Ay, naugasan mo't gaya man ti kasirula ang naglutwak. Ay, naibos siguro. Anak ti birbiro ka, anak kaw. Ay, kwa tatang. Jay man inlutok adinengdeng. Mabisinak ngamin, mga anak ko ma. Ti amok kat adupay day jay ngam awan mat gaya man. Aywan, adupay mga agpaisunay jay. Ay, iso gamin tinagsidaak itay. Kinalabak pa'y maitsak pa'y arimwarak. Ay, apa yan? Agan ano kaya? Anyaya ti berbero kanyaw. Tay din ang dengain loto ni Shirley Ideal daw. Kawan meten di tawi. Adupay mo dayjay, tay so pa'y tinagsidaak iti nang ilabanak. Dayawanan na, impakan ko ni iti asaw. Anya? Ha? Ay, Ni, apay ngay nanang, kat no kaluto dayjay, kan mabalin pa'y matasidaan dayjay. Taapay ngayon ka impakan iti asaw. Sayang. Sapay naimas ti pan nakaluto na. Naimas niya. Kano nagapgan? Ha? Nagapgan asasaw miling. Nusto mo titimpla na. Oho, laklakayan kan. Ngam di mo amo ti mangraman iti naimas. Naapgad nga road kunak. Iso nga impakan kon iti asaw. Ado matitlog dita. Iso ati iluto masidam. Sika, Shirley. Itlog ko nam. Kano nagadumet a karni dita ref. Saan lang nga may sa ti aldaw, sianaw. Si daan tayon to dagita karne kadagiti sumarsaro nung aldaw. Nawatam, Lakay. Apay bakit? Awan ka di pa'y umdas ng ornong mo? Para ito niya. Amumatan ti ugali ni nanang. Numabalin, lumasin ta ko man iti pagyanan. Apay, anya manan ayati inaramid na kan ka. Awan matkat di. Ngam panag ko nakit nasaysaya at no lumasintan. Nang ro nakit dandani ako nagpasngay. Ala, di kagdanag bakit? Lumasin tayon, apa man na makapasngay ka. Agpaiso lakay? Wen,
Ang no ita, ano santa pa ilati makipagnaid ka dananang. Kurang pa nga minturnong ko. Saan pa ang makaanay ang makapatakdar ta iti balay? Isungagan anos ka pa ilang, ha? Ay, mayatabyag! Malpas amangan! Agoldag akaslababoy! Anyaman ang dayjay. Indakman kita kain. Anyaman nga tanay ti pagal-alburutuan ni nanang. Nanay! Apay nga'y asikataglablabadan, far. Apay, ayan tinalay nga sawam. Iso ati rumbang aglabasan kat asika. Ada iti silid mi nanang, agin ina na. Agin ina na. Apay, nakabanugan na nga'y kuma. Kano nagmalmalamot ang nagililad dinar-aramid na. Nanang met. Apay, di yung makita naglinis, nagluto, naginaw. Kinotrabaho na mo't amin na natrabaho dito balay. Ay katrumbang lang ah. Awan nga ro trabaho na di trabaho namin ang matrabaho dito balay. Adak di tananang. Hanggang pangasiyo. Tadiyo kumamot palaluan una di asawak. Kas makita yung met. Masikog ni Shirley. Makapadakas kan kuha natin nalabos sa panagbanog. Di ka nasaya ta ma-exercise. Iti kasta, saan amarigatan nga ganak? Saan aday tagol oldag ti kokon na? Anya? Kahit po naman, sana ya. Pagsayatan namot lang, ti panagtrabaho na iti unag ti balay, tapno ma-exercise. Ngam no sakitan na, di oray pumanawan dito'y balay. Apay kasta tilangam lakay. Apay kunak, adda ka di parikot. Awan, mat. Ngam agawid ka no ni Manong Albert. Kadwa na ti pamilya na. Ket dito'y dan balay ngagnad. Ha? Imawag mat ni Manong Ronald. Agawid ka no ni bakat na manipod Taiwan. Ket dito'y ka no agdiretsyo. Agawid damot tan dito'y ket dito'y ti pagnadanda. Saan mo mat amabalin alapdan ida? Ngamin, family house yung mat daytoy. Dahit ang arod ket. Kat, anya ti planom lakay. Nagaduta yun nga yung agnad dito'y balay no bilang lang. Wan nga rod. Ang anya nga tanong ay patakter tapay lang iti oray basit lapag yanan tayo di talikod ti balay. Mayatak iti day talakay. Uray basit pay laang tinapatag at dapagyanan ta. Kababain mo ti makilublubon kadagiti kakabsat mo. Sige nga rod. Kasaritak to nga rod dananang kentatang. Taibagak ti maipapan iti day ta. Imbag pa'y ni Hilda nga asawa ni Albert, ikan nakitig kwarta. Diya'y asawa ni Denver ngay, pulos! Oray 5 adulaing, awan pa'y inyawat na kanyak, surun kaun. Kung namatanag ka, pwede abroad ni Hilda. No saan ngay? Amangan no di pulos mang ted, di manugang mau. Ha? Ay, dinakman kun kontrag si Katsanaw, matibag kanay. Kasi kapay tayo daganas na. Oo na yan, minana. Nagalas ti ugali mababaganay. Adayumot anasinsingpot ni Hilda, ngumday di at Sharlay. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald, kunamat lang Santa, ha? Santa Santita, wow! Saan nga kagkagaray? Gabi ti gayam unag na, palalaw ti panangilon-lunod na kanyakaw, ha? Santay ka. Unay lakit din ti katugangak a babae. Noan niya lang at naaya ti basol ko kankwana. Tumok nun samot sa dilangit tigura na kanya. Bakit? Di mo lang tayo kaskaso ni nanang Hala, sumrakakid din iti silid ta. Siya akong ti makisarita ka ni nanang. Denver. Alan, umunag kan kunak. Lumasin kayaw! Tapno iwasan yaw, dagiti matrabaho dito balay! Talaga kit di asadot kayo, na ikamkamang, awan pa'y sir-serbay amanugang! Nanang, nalabos mo't una yung ti panagsasauyo iti asawak. Awan mo't madingar aramidan na kada kayo. Di da kailangan ro din sungsong-batan, ngam sa ukay lata sao. Makapahay blood mo't ti kastangar aramidan nyo, nanang. Kahit tanya kumaita,
Siyak ti apam, apaan nak ngaydam, gapulang ita asawam, ay di nak man sungba-sungbatan akasta si Kadenbar. Kasanumot ngamin, aglablabos kayo nanang. Awan mo't madingar aramidan ti asawa kada kayo. Nakasingsingpot tupay kada kayo. Ngim kastakit din ti trato yo kun kuana. Nasingpag. Singpot kita ba isaw? Wano saan, agin si singpot, agin wawalays, ngamjay magkayam cellphone na ti pindo-pindotan na. Gusto nanang, pangasiyo kumamit. Embag pa asawa ni Manong mo an Albert, dakkel ti pakairanutan kun kuana. Ta asawam ngay, polos, agpadadalaang iti asawa ni Ronald. Pwek! Naiturog ko gayam dito yung sofa. Agalas 3 iti malam. Ay, namagaan mo't siguro dagitilin na ba? Mapan ko akasanan. Itikas na makupin kon. Anyang ay. Ay sus, unay matlangatan ni Nanang. Amo namat nga adda sinampay ko. Nagpuurkit din. Ay, awanan. Agat asok lakit din dagiti sinampay ko. Iso kaday, alimbasin kayo. Tapno maaramid matan ti asawam ti kayat na Andres. Nanang, anyang Andres ti sasawon nyo mat? Pudno mat, sana ya. Manipod ita. Andreson ti panagan ko kan ka. Ngamen, under na ka ti asawam. Unay kay mat nanang. Amuyo mat akaan anak lang ni Shirley. Sana dahi tatira saun. Teko namkit dahi talaga sadok ti asawam. Pangasiyo, diyo kumamat ikasta-kasta ti asawak. Tasan akasta ti trato dagiti naganak na kanyak. Tanasursuro pa yan ti sumungbat-sungbat kanyak, Denbar. Sana ka sumungbat no amok ada kayo ti Justo. Agsubsobra kayo nga minan, nanang. Limasin kam lang aro dun iti pagyanan. Ngam sumurot-surot kay latamat nga umay mang pagpabayan iti asawak. Ha? Di uray na siyak ti agpungtot. Amo yun ti ugalik no siyak ti makaungat. Isa pa nga siyo, nanang. Huston ti kasta atrato yo iti asawak. Bagbagam to man di anak mo siya no? Sino nga anak ka? Kat ni Denbar Tapay ni Dimbar. Nagturod matan amang sungba-sungbat kanya. Di nakmatan res-respetuan ngay na. Tapay nga may. Ay basta, jak kayak tikas jay nga ugali na. Amamukan. Kan amok matan ni Dimbar. Saan mo asumong batday jay? No amo na abasol na. No amo na si katika malay ay kasumong bat Kela pa nagpampanunot na ita siya no? Oray asino ti pagdamdamagam. Saan arumbang nga inkasung-basungbatan dagi tinaganak mo? Si katikilaw ti panagpampanunot na. Kanayon apagpupudutam jay tao nga awan met madingar aramidan na ka. Makitam! Pati si kakot isakit mo na dya, Sherlay. Nagalaskat nga ugali mo siya daw. May sakabal. Di ka pa'y mapangnamnamaan amang isakit kada tao. Siyak ti asawam. Siyak ti na dagiti talong anak ta. Eso asyak nga raw ti sakit mo. Nawatam! Umayak man nagtambay biit dito'y balayo, Shirley. Aywan umunag ka, abirat. Agtugaw ka. Ay, agyaman nak, Shirley. Umay kuman paginanaan tilapayag ko, ure apagbiit laang. Ay, imbag taman anusam di katugangan ta. Kasla jakon maanusan ti kinalaing nangagsao. Ang mga nujak mapuutan kat masungbatak iti pabaribar. Ay, nakunaw mo na, birat. Kinapudno na kasla kayat kumita na sungbatan. Iso na lang tadyak kayat nga agrikyar kami. Apay aya, anya tinapasamak.
Idi kalman naladawak ang nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda ang nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nang ngagko asao sa una. Agis istoryada pa'y nga rod kabayatan ti panagwalis na. Agkapkapimat ni Manang Hilda ang nakatugaw. Nakasikkawil pa'y Itay agsapa, nasapa ak ang nagriing. Nagluto ak, naginaw, nagwalis sa akto nagtugaw. Ang idi agriing ni Nanang, ay nagadukit din nga sa una. Pinanawa ko na. Ay na, kasta talaga ni Nanang abirat. Kastamot lang ang tararamiden na idi kanyak. Uray to pa'y itaalimmasin kamin. Kat sumurot latta dito nga umay agsa-usaong. Nang runa di taarubayan. Nagpigsa ti sa una nukwa. Kaslay gaggagara na. Ay, jak maanusan ti kasjay. Sapay ada paborito na amanugang kan apo. Ay, pudno day ta abirat. Nadlaw kumat day ta. Ngam jaklat na nagtagtagari. Mariknak mga ti panangisakit ni Denver kanyak. Iso nga okay lang ang kanyak. Imbag atay sakit na ka, siyak ngay, pulos. Awan pa'y mangag kong ay baga ti asawak. Saan ngagtagtagari iso amasurunak. Itay ka pa'y awalis-awalis dita. Di ka malmalpasan nga gwalwalis. Ay katwan na tawan mo't daddo mga gwalays no di siyak lang. Pati arubayan ti kaaruba, di da pa'y mawalisan. Kundi alis-alis da, di damot nga rod aglinis iti arubayan da. Nagkuna, alinisam ti arubayan ti sa balay. Ay, antal na ka man si Kasyanaw. Eng kakit mangala iti posporo, tapo oram dagiti bulbulaw. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay, sikat ti mga ramay, ta sikat ti nakapanunot. May sakamay. Talagang awan pa kairanudam. Agpapada kayo lang kadagiti dua amanugang ta. Day talang agtog-tugaw ti kukunyaw. Di kayon to pa'y makatulong may sadaw. Ay, nagpatinggansan at talaga ti anos ko abirat. Ha? Anyat kaya't mo asawan abirat? Agasamat tamang mangan kami itay. Igid-giddan kit din ni Nanang ti agwalwalis di kusina. Kitkitaan namat amang mangan kami. Ugali ti ube nga adamatin nagnain na po'y manipod iti plato da. Ngamay na, sumana ukit din. Diyak kano ammo adisiplinaan amangan ti anak ko. Sanan to pidut-pidutan dagiti natnag ngain na po'y asumanao. Ay, Diyos ko. Ay na, ugali nan at talaga ti kasjay abirat. Kat no isurot na pa'y tiwalis idi kanyak, aging ga ijay kwartumi. Magmagnaak nga umunag, kat walwalisan na ti pagpagnaak. Anya? Wen, at dalabasit arugit amakita na. Nagadun asa una. Nagadun apasagid na. Ay, imbag man tanaan anusam ti kasjay nga ugali na. Nakaimimot pa'y. Ay, masurunak. Awan mabalin tainamot nga rod nila kay ko. Ken maysa, okay lang. Ngamin, isakit nakmat ni Denver. Iso na lang tamauma akmat nukwa. Ngamjaklat na nagtagtagari. Narigat ngamin no kaap-apam ti katugangam. Ay, jakon maanusan. Iswa kasaritak ni Ronald tagsubli kami ni Ijibalay. No di na kayat, uray isun tagbati ditoy. Pasensya langan ngam nasaysayaatan a pumanaw kami ngam ti masung batak ti katugangan ta. Agayan ayat kami pailaang idi ka ni Denver, nariknakon adi nakayat ti inana. Aging gaan nagkasar kami kat nagnaad kami iti mismo abalayda. Ado dagiti agkakasakit asao, ken pasagid na kanyak, ngam jak in kaskaso. Linmasin kami ngam isulat tamat ti ugali na. Isu ajak kasarsarita, ngamin no kasaritak makangegak laeng iti saan anasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagagat ken responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta isakit nakmet no maipapan iti inana. Di namat baybayan ti kasjay nga aramiden ti inana kanyak. 5 ti tawen ti anak mi ngam isupay laeng ti ugali na. Ada paborito na nga apo ken manugang. Isu nga no kasjay nga adda okasyon, mas kay kayat kun ti agkulkulong latan iti kwarto mi no kasjay amalpas dagiti matrabaho. Diyak amo no anya ti basol ko kenkwana taapay akasjay ti trato na kanyak.
Amok asa anak mat a perpekto nga inakan asawa nga mararamidak mati amin a kabaalak para iti pamilyak. Jaklatan agtagtagari iti kasta saanen a manayunan pa iti gura na kanyak. Pagtaltali na edeklat ta ti respeto kenkwana kas ina ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Shirley. Ken ka pagayam, Shirley. Pakitaam latta iti nasaya at ti katugangam pagayam ko. Panagkunak saan akasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti naganak na. Ipakitam latta ti ayat ken respeto ken kuana. Saan amat maturog ti Dios? Makita na ti kinasinaw ti panagpuspusom asaan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasjay nga agsangsango kayo. Pakitaam iti nasayaat. Di mo aramiden dagiti saan na akayat. Kang runaan iti amin, di mo itulok nga agsubangda iti asawam. Ngamin, ad-adda akaunget na ka no agrikyardang agina gapuken ka. Patsyak nga agbaliw tumatlaang ti katugangam. Alakastan pagayam, Shirley. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapu ka ni pagayam tayo Aglenda, Manipod, Probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti avid fan dagiti drama a maipatpatangatang dito'y YouTube. Ket kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumet nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Aglenda. Tubuak ti Nueva Vizcaya, ngam ditoya kon Benguet anagnaed, Manipod nagasawa kami kani Frank. Rugyak man ti agsalaysay idi nagabroad nila kay ko. Nabati kami nga rod kadagiti dua nga anak mi, plus ti inawak. Talo abulan idin ti sikog ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, bakit? Kumusta kayon? Asi ti Apo, nasayaat kami matlat na lakay. Sika, kumusta ka matlitan? Okay, aklang mo dito eh. Mayat mo tinatumpo nga katrabaho. Kaduan ka nagit katrabaho kat Pinoy. Isa jak unay may kawa. Ay na, nagsayaatin no kasta, Frank. Kat agsingsingpat ka nga rod iti kasta, marinyo ka iti kontratam. Uwin ka di bakit? Awan ti rumba nga pagdanagam. Sigo na nasingpat Aywan, nagsuldo akon. Agipaw itak inton bigat. Rumuar kayo, kadagiti ubing, tayong kayagpasyar, awen? Ay na, inton maminsan ton ti panagpasyar mi lakay. Bayadak pa'y nga umuna dagiti inutang tanga inusar mo anag-abroad. Sa bagay alang araw. Isupay lang ti unang mabayadan. Sana bale, agpawitak tumanan, inton sumaranong agsulduak. Wan, lakay. Dakilan taksyan mo anak kaw. Kabulanam sa amutan. Ay, wan nga rod tatang. Iso a medyo marigata nak ang mga sikaso kadagiti ubing. Nalakaak ang mabanog. Kasarita man ni nanag mo. Tao may nakay kadwa ni Jibalayo. Iti kasta ada kadwam ang mga sikaso kadagiti anak mo. Wan tatang. Dayta talaga tigagarak. Iso nga imayak dito balayo. Okay, una. Ibaga minton sumangpet na nagudong nga main. Pat-check a paawid day jayan. Wan tatang. Ay wan, kumusta ngay mo ni Frank iji Japan? Nasayat mo't lati ka sa saad na ijay? Wan ka no matatang. Kaadwan ka no kadagiti katrabahuan na ijay kat Pinoy. Iso asaan ka no unay ama ikawa. Mayat ka no ti trabaho da. Malaksid iti dayta, nasingpet pa'y ti boss da. Ay nasayat no kasta. Ay imbagata na panunot na tinag-abroad. Sana di mang namnamalang kadagiti pa extra dita at trabaho. Wan nga rod tatang.
Makita namat no kasano tirigat tibiyag ita. Nang runa kat nagsasarunumot ang dagiti anak mi. Iso arumbang laang nga igaad na mo ti agtrabaho. Wala. Ibaga matag sing-singpag. Saan nga gararamid iti kalukwan. No trabaho, trabaho. Tapno da pang sustinto na kada kayaw. Hello? Apay ayada gulit ka, Glenda. Di mat kinunak nga urayam asyak ti umawag. Kababain ka dagiti katrabahwak. Ring-aring ti silpon ko. Kanayon dak akan kantsawan. Ha? Ay, pasensya kan lakay. Amumat adandan iti panagpasngay ko. Kasapulak ti kwarta. Di kamot ngamin nagpawit idi na panabulan. Makauray ka di. Nadelay nga ro ti sweldo mi ita. Isojak nagpawit. Bayan, tagpawita ka dagos apaman ang maalak ti sweldo. Kat apay nga agungat ka ngay, Frank. Ay kakasano ka awag ka mga awag. Tiks ka tiks. Amom amandama ti trabaho. Ay napasensya kan lakay. Saan mat ngaminan akas iti sigod ti awag mo kada kami. Iso asya kun ti umaw-awag. Angam di kamot nga rod sungsung-batan dagiti awag ko. Nita, apay di mo maawatan. Madama nga rod ti trabaho mi kunak. Ha? Sige, tagsubli ako ni ti trabaho. Di ka manin awag nga awag. Urayam asyak ti umawag. Nawatam. Sige, no iso ti kunam, Frank. Ayan ni nanang tatang. Anta ijeli kaod. Madamati pa nagsibog na kadagiti masitas na. Apay aya. Umay ko kumapay lang ang ibati ni baby kada kayo, tatang. Nay, apay papanam? Masapul nga agtrabaho ak. Itikas na, adda kanon mi nga agi na. Anya, agtrabaho ko nam. Ay, agure ka. Kasanong agtrabaho ka? Di ka pa'y nakatangtanggad. Makabulan lati anak mo. Agtrabaho kan. Kan may sa adaman ni Frank iji abroad. Apay nga agtrabaho ka ako nam. Kinapudno na tatang. 2 bulanan asaan ang nagpawit ni Frank. Saan matin nga umaw-awag. Anya. Nay, apay nga. Jak man amo tatang. Ngam nadlaw ko ti panagbaliw na kadagiti na odi ang nagsarita kami. Ay, saus, day tante kong kunak ka. Ay, saan nga umaw-awag? Di sikan ti umawag kong kuwana. Inaramid kon day tatang. Angam di namot nga rudsong batan dagiti awag ko. Iso adya kon inulit pa'y nga inawagan. Ay, naggalas ka day tan Frank. Apay nga akasta. Apay, di na mapanunaw dagiti imbati na dito yung pamilya na. Bayaan yun tatang. Ikarigatak-latan kang trabaho. Itikas na at dagastusan mi nga agiina. Mami? Apay ka di, Brian. Apay akas lasaan mo tan nga umawawag ni Daddy. Ha? Ay, ikwa anak. Busy ka nung amin ni Daddy. Awan pa'y oras na nga umawag. Ado ka no ti matrabaho ijay ita. Kasta ka di, Mami? Wan. Ala, ingkaman kit diri ingan jay adim, kamangan tayon. Wan, Mami? Nagrigat gayam ti kastoy. Agmay may saak amang isaksakad iti panagbiag mi nga agina. Awan san at talaga tinamnamaak manipod kin ni Frank. Ay, sapay kumata saan apod no tagparparit na kanya. Imbaglaang ng tadapay dagiti dadakpil ko amang tultulong kada kami. Sapay ko mata malagip da kami mat ni Frank. Aday na. Naisaganak amin ng abalon dagiti anak ko. Itulod ko pa ida iti pagadalan. Sakbay ang mapanak matang trabaho. Brian, anak! Ayan na nga iti adim ako nakaringam. Umay kayon ata mangan tayon, tani aldawan. Wan, Mami? Umay kami. Darasin nyo. Glenda? Ha? Luz? Wan, siya nga rod.
Ay na, dandani di kan na ilasin Nakapimpintas kamat ngaminan. Ah? Si kamat Glenda, di mo ibagbaga ti kasta ta mga numamati Katpod numat. Kaano ka pa anagawid? Kunaknood da ka pa ijay Japan. Ah? Makabulan kun dito'y Pilipinas. Ang aguray ka. Apay kasta tilangam. Kinmut-kutong kan Dandan di ka pa'y nailasin itayan. Isuan, nag-alanganin amang pansin ken ka. Ay, Wan. Grabe nga ron ti kinmutong Kasano kat bagik mat amin at trabaho ije banay. Malaksid nga trabaho itulod kan sundwak pa'y dagiti duwang anak ko iya pagadanan. At dapay aw-awer ko. Ay, grabe. Dahita ti saan pinanunot nila kay mo niya. Ha? Anya ti kayat masawan, Luz. Ay na, jakon agpalpaligaw pa'y. Kan may sa amok am-amuam tumatlaang. Ngamin, awan palimod asaan ang maibutaktak. Ha? At da babae nila kay mo, kat agdandan ija Japan. Anya? Dahita ti pudno Glenda. Ang panagkunak, saan arumbang asayangam, no, sangitam ti kasjay a klase ti lalaki. Luz. Pakitaam kit di Ipakitam akabaalam nga agbyag nga oray awan sustento manipod kenkwana. Patibkaram ti pakinakam mo. Amok akabaalam dayta. Kitaam no dinto agbabawi iti mauding aldaw. Ti awanan pa Frank. Isumat lagayam asaanin na nagparparik na. Kunak man lang nagagaad na tagtrabaho para kada kami. Ngamsaan matgayam, taglamlamas itiragsak iti sidong ti sabali a babae. Dagiti awanan baing. Nagsakit. Nagsakit a panunutan ti naramid na. Awan matamo ka nagkurang. Ngamapay nga inaramid na di kastoy. Kasano kami pahitan. Kabailak nga tatimang rugi manan. Kasano nga isakad ko ti panagbiag mi nga gina. Itataawanin namnamaan mi iti amada. Diyos ko. Tanabayan da kami kuma. Isurom noy niya ti rumbang aramida. Di da kami kadibaybayan. Diyos ko. Nay, itay kapay asuyab, Glenda, anak ko. Di kan sama mamaturugan. Gapoy tinalabas sa kinagagat mau. Awan nga ron, tatang. At idugmat nan adya 4 nga oras sa turog ko. Sayang mat nga mindagiti rakit ko no tsak mapan. Ay na di mo na abuswan ti bagim. Adda narigat no agsakit ka. Uray di mo dublyan ti agtrabaho. Magantay mo latay ti mamitlaw iti may sangal daw. Wan matkit di tatang. Ang umnas ka nga agsalukag Plano ko nga minti aglako iti talipapa. Sakto na yunan itinatnatang. Mayat day ta na panunot mau. Sa bagay napintas nga agpaiso ti kasta negosyaw. Nagrunakit igid ti kalsada dito'y ayan tayaw. Asida kapaggatangan dagiti bumalay. Tatang, iso ang masapul nga agtrabaho ngagtrabaho. Iti kasta, makaurnungak iti pagpuuna. Kasi ka, kasta ti kaya mau. Angam kita di mo unay kung namanay na nakaw. Panunutemmet at isalon at mau. Wen, tatang, awan rumbang apagdanagan nyo. Kabailak ti bagit. Ay, pasensya ka na, tanay. Awan mo't unay maitulong mi kaninanang mau. Abumet nga agad adal pailag ti kapsat mau. Isuumot ti papapanan ti biro kan pension me kaninanang yaw. Tatang, di ko maibaga ti kasta. Ngamin dakil atulong yun ti panangas asikaso yu kadagiti anak ko. Nangrunakin ni baby.
No awan kayo, jaklaan mo no kasano kami nga agina. Iso adak kila pagyamanak. Ngamin, kanayon ti kaadnayo iti sibay mi. Awan anyaman nanakaw. Karbangan mi day takas naganak mau. No nakatumpong kan tumot iti irresponsable nga asawa. Ay, irresponsable lang nga rodan. Babae rupay. Ay, bayan yun tatang. Ma-stress kayo lang no day di at tao ti pampanunutan nyo. Nagahasam? Asinsado ka na, Glenda. Ah? Saan mo't? Sakto lang. Ay na, maragsa ka nak makakita iti kasta alangam. Agsubsublin iti sigot ti bagim. Ken blooming ka itan. Ah? Sana kas iti naudi ang nagkita ta. Kasta ayalos. Wen ko naklangarudan. Mamati ka kadikanyak. Ay, masapul ngamin nga agsalo kaga. Amumat, at datalong anak ko. Agbisin kami jak aggagat. Bilibak ka talaga ken ka, Glenda. Bilibak iti kinatibker mo. Saan ka nagpaabak iti panangluko ni Franken ka? Kinapudno na, narigata nakmat iti damo Ngamno ngamin, tagpailuyo sak iti marikrik na. Siyak tilugi. Kaasi dagiti anak ko no bilang laang. Iso nga karigatak ti bimangon. Inaramid ko nga inspirasyon dagiti anak ko. Ket kaasi ti apo, nalasatak matirigat ti biyag. Banag apang dayawak unay ken ka, Glenda. Tinungpal ko laang mati imbagam idi nga agbalinak anatip Carlos. Iso aday to'y. Uray kaskasano, adamot basit si mayaatan ti biyag mi. Wana, rumbang nalaang agbalin ka anatibkar para kadagiti anak mo. Isuda ti pudpud no akinabaknang mo, Glenda. Lima taon mo't hindi na palabas, manipod saan na nagparparik na ni Frank. Talaga kadingawanan damag mo kan ko na anak ka. Awan mo't ang tatang. Nag-for-good mo't ngaminan di may sakadagiti katrabahuan na iti Japan. Kasta aya. Wan, kan may sa, awan bibiyang kunkin ni Frank tatang. Nalabit ang naragsakan day dyan iti sidong ti kadandan nanay ta. Ay, tiawanan ba na lalaki? Talaga nga panagnagnan ti kina-irresponsable na nga ama kinasawa. Tatang. Ibaglangin tadi ka nagpaabak itikas dyan na pasama anak ka. Nagtalin na ti kinatibker mo, ket sinangom nga agmay-may sa ti karet iti biyagyaw. Sa anak lang agmay-may sa tatang. Ngamin, adda kayo kininanang anang patpatibkar kanyak. Madudug unay ti pusok amang kitkita kadagiti inosente nga anak ko. Isuda tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno sangwak dagiti panubok iti biyag. Ket ita, makunak anaragsaka kon, nga uray awan ni Frank iti dan nami nga agiina. Napanagnakak, akabalak gayam ida padakilan nga uray awan ti amada. Ewan nagagit ka mait, nadiskarte ka. Malaksay di ti negosyo matalipa pa. Adapayan mini grocery anay patakder mo. Isaw apatsek ang mapadakkel, ken mapaadal mo itinasaya at nagiti anak mo, aging gagagturpos da. Amaw, akabalam day ta anak ka. Mami! Mami! Apay aya, Brian. Ada tao, Mami? Ay katlakwa mo tani adar aramidak. Damagam no anya tigatangan na. Da kayo matibirbirukan na. Umay kayo ngamin dito ya? Unay kalakit din aya anak ko.
Damagam ano anya ti masapol na kunak. Da kayo nga ron ti berberukan na. Umay kayo ngamin, tapno makita yo. Alam mabiit lang nga rod. Agbugo akla biitan eh. Nagrugit ti imak. Glenda. Frank, Siya nga rod. anya ti aramidam dito eh. Glenda, pakawanan na ko ma. Pakawanan na kadagiti ado nagkurangak. Kandagiti nagbasulak. Amo kadakal ti nagkurangakan ka. Kandagiti anak ta. Ikanak pa'y kumay ti may kadwa agundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Frank, Ikarik, aramida kami nakabalak. Tapno may subli ti sigod alindangan ta. Pangasim bakit? Pakawanan na ko ma. Pagbababawyak unay tinaramid ko panang talikod ka na kayo. Inununak ti bukod ko pagraksakan. Ba nagapagbababawiyak kita? Iso pangasim ka di bakit? Pakawanin na kon. Kat kidawag ti panangawat mo manan kanyak. Ikarik ngagbalbaliw akon. nabayagan ang napakawan ka, Frank. Katap no di mo mat ko na. Sige, patgak ti kita mo. Anyat kat mo sa wen. Ikan ka iti may kadwagon daway. Ipagpagapok ka dagiti anak na. Kat sapay ko ma, tadi mon sayangan dayta. Agyaman ako na bakit. Nakatantan o kang agayat. Ikarik, aramidag amin ang kabalak. Tap na makatulong ka. Kat mga barwanan ta bakit. Mangrugi ta manen. Urnusak ti pamilyata. Kat agyaman ak unay, Glenda, asawak. Wan Miss F. Pinakawan ken inawat kumanen ti asawak, iti likudan ti pananglipot ken panangbaybay ana kada kami, iti lasod ti 5 atawan. Inkarina ti panagbaliw na, banag anakitak kabayatan ti panagden nami manen. Ado ti mangibagbaga amaagak kano, nagtangaak kano, ngamin pinakawan ko ti asawak iti panangluko na kanyak. Ngem ko nakmet, saan a kinamaag, wenno kinatanga ti mangpakawan iti tao a nagbasol. Para kanyak agasawa kami, ket iti imatang ti Dios nagkinnari kami nga agkadwa kami uray anya ti mapaspasamak. Nalagan ti riknak anang pakawan iti asawak, jakmet siguro pakabasulan no apay a pinakawan ko ni Frank. Pinakawan ko saan laeng a para kanyak no diket in pagpagapok kadagiti anak mi. Ket manipod idi ado dagiti nagbalin nga achievements dagiti anak mi iti pagadalan. Malaksid iti dayta nanayunan dagiti nagbalin a negosyo mi. Ket nagala kami payen iti talken mi. Awan metten nagbalin a parikot iti panagden nami gapu ta inawat ken pinakawan kumat nga roden ti asawak. Isuan namin pinsan metten alinipat ko ti nagbasulan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Panagkunak ket saan a kinamaag, wenno kinatanga ti mamakawan. Mangipakpakita kit di dayta iti natarnaw, wenno nalinis, nasudi ken natanok a panagayat. Kunada nga roden, no ammom ti mamakawan, pakawanen na kamet ni Apo, ket sumangbay ti ad-adupay a parabor. Awan ti perpekto dito'y abiyag, amin tayo ket agbiddot, ket nagasat dagiti maikan iti may kadwa agundaway, tapno sulnitan da dagiti nagkurangan da. Patsek nga agbalin a naragsak ti binukalyo manen a pamilya, kabayatan ti panagdakkel dagiti anak yo.
Kanayunan yung arod ti kumararag iti Diyos anamarswa, iti kasta agtultuloy dagiti bendisyon a maawat yo. Alakastan pagayam Glenda, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti compilation tayo. Sapay kuma, ta nakaibati kami iti adal ken liwliwa iti ingkay panagdengeg. Agyaman kami unay kakabsat. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay iti tunggal maysa. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.